sõbrad ja sularkus ja vahel halva sõnaga ja vahel suisa rusikaga löövad mind või peksa teevad. Kaurid päris jalaga, tõnud raske pinaliga, tõndu pärast luku taha, kooli raadio sõlme öösiks, kuigi üldse me ei taha. Vahel kaheks, vahel kuueks jätavad meid nalja pärast. Kida lõhkusid ka ära. Nad paranevad. Jaa.